Сунтаар Олоҥхо дойдутугар аан бастакы тэриллэр. Тоҕус оһуордаах түһүлгэ кылаан кыайыылааҕа буолан 300 тыһыынча холкуойу ким ылыай? Олоҥхоһут дуу, тойуксут дуу, ол эбэтэр иистэнньэҥ дуу? Тоҕус түһүлгэннэн ырыа-тойук, олоҥхо чабырҕах чугдаарар, оһуохай уонна саха төрүт үҥкүүтэ өрө көтөҕүллэр. Бу Сунтаар Олоҥхо дойдутугар Кыыл Уолун анабыл күнүгэр тоҕус оһуордаах түһүлгэ төрүттэнэр. Олоҥхо олоҥхо уратыта көстөр. Бүлүү бөлөхтөр уонна илин эҥээрдэр. Ол курдук маннык атастаһыы барын баҕардым. Үөрүүлээх түһүлгэҕэ бэлэмнэнэн Сунтаардар 81, 9 9 эр дьон көмөтүнэн Кыыл Уолун түмэлин кытта тоҕус мээн хамнаныыны хаарга оһуору тиһэн сүрэхтээтибит. Ону кытта улууспут баһылыга нэһилиэк кинээстэрин кытта кынаттыы киирэн хомустаан дуораһытта. Бар дьон тоҕус мээн хамнаныынан алгыһы көтөхтө. Бу тоҕус оһуордаах түһүлгэ тэриллибитэ диэн бу хайҕабыллаах дьыала диибин. Бу төрүт культура хайдарыгар, норуот тылынан уусуран айымньыта хайдарыгар эмиэ төһүү күүс буолара буолуо диэн мин бу республикаҕа маннык хаһан даҕаны күрэх тэриллибэтэҕэ диэхпин баҕарабын. Тоҕус оһуордаах түһүлгэҕэ 13 улуустан 628 киһи кыттыыны ылла. Саамай ыраахтаны ыалдьыт Орто Халыматтан. Кэлбит дьон үгүһэ түһүлгэ ыһыаҕа ханатта диэн ханааларын үллэстэллэрэ үөрүүлээх. Дьэрэ, оттон бастыҥы быһаарыы уратылаах буолла. Тоҕус түһүлгэ бастыҥнарыгар тэрийээччи Матвей Евсеев маннык диэн туһаайда. Кылаан кыайыылаах диэн суругу хостоон таһаарбыт, ол кылаан аатын сүгүөҕэ. Диэти курдук ытык киһибит Сергей Афанасьевич Зверев үөһэттэн биһирибили кимиэхэ аныырын бэйэтэ быһаарыаҕа. Ситиһиини! Дьонун кылаан кыайыылаахтары оҕонньор бэйэтэ быһаарда. Тоҕус оһуордаах түһүлгэ кыайыылаахтарынан үҥкүүһүттэр буоллулар. Саһарҕа ансаамбыл Матвеев Сиэп туруорбут 300 тыһыынча холкуойун ситистэ. Күн сардаҥата оҕо үҥкүү ансаамбыла улуус баһылыгын бирииһин 100 тыһыынча холкуойу ыллылар. Бу алыптаах түгэн буолар кэмигэр Хибиэрэппит киинин үрдүгэр дьүкээбил сатыылаан соһутта, аптаах түгэни бэлэхтээтэ. Оҕонньорбут баарын биллэрдэ. Мария Кавлян, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ Сунтаар.